Mr. Mahmud. Kita kalau tadi Lu emang Ini bodoh. Bahlul juga, ini gimana sih? Kenapa? Bodohnya. Bule bukan Oh iya. Jepang. Oh iya. Saya mau melaporkan semua kondisi di sini agak sedikit kurang aman, tapi akan saya atasi. Iya. Jadi Buruan sorry. dah. Hah? Buruan dah. Iya. Lu katanya Englund tapi ngomong buruan dah. Iya. Oke. Muka bule ngomong Depok. Ah. Buruan dah. Ya, sorry Demori ya. Sorry Demori, nanti semua saya atasi. Udah, lu kalau ini gua lagi mau aku. Udah lu keluar, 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 keluar. Lu keluar. Keluar. Aku. Keluar. Ingat, bila ada kilat di langit, derajat buang. Mau hujan. Artinya kamu menyumpahin saya. Hati-hati. Jangan lewat sana. Memangnya kenapa? Sana jatuh orang kaya, orang gembel sini. Orang gembel kemari. Kamu tahu, Apa? jangan sekali-kali kamu makan telur. Kenapa makan telur nggak boleh? Amis. Jadi ini rekanan saya dari luar negeri. Oh, arigato. Oh iya, iya. Ini arigato, arigato, ini arigato, ini ari-ari monyet. Ini pada luar negeri. England, lu oh, England, oh, arigato. Sih. Sorry, no busuk, no busuk. Dibusuk? Hah? Dibusuk? Oh, ini racun. Oh. Enggak, I'm friend. Yeah, I'm friend. But, yeah, I'm satpam and in the Oh, yes, yeah, yes. in the beach, Bis apa? Beach kota. Ya. Saya sudah amani semua. Ya, Ya. jadi tolong ini bawa kemana-mana, terus laporan keamanan tidak beres. Nah, oke, lu laporan tidak Ya, beres. saya mohon maaf, Mr. Mahmud. Kita kalau tadi Lu emang Ini bodoh. Bahlul juga, ini gimana sih? Kenapa? Bodohnya. Bule bukan Oh iya. Jepang. Oh iya. Saya mau melaporkan semua kondisi di sini agak sedikit kurang aman, tapi akan saya atasi. Iya. Jadi Buruan sorry. dah. Hah? Buruan dah. Iya. Lu katanya England tapi ngomong buruan dah. Iya. Oke. Muka bule ngomong Depok. Ah. Buruan dah. Ya, sorry Demori ya. Sorry Demori, nanti semua saya atasi semua dengan baik, Iya, oke? iya. Yes, Oke, thank you, yes. thank you. Keamanan udah oke? Oh. Apa oh? Nggak beres kan? Lumayan. Iya, Ya, oke. pokoknya nanti semua diatur beres sampai aman semuanya, oke? Oke, sekarang tolong ini bawa ke tempat penginapan dulu. Kamu nginep dulu ya, Iya. nginep. Berdua, berdua, tolol, berdua, bener nih. Nggak tahu jalan. Oh iya, Ini. saya ayo, mari. Oke. Capek juga. Ada juga dia. Sini. Saya kan belum ngapa-ngapain, apa dia udah dipanggil lagi. Baru ada ke penginapan. Sebentar. Lu kan udah nganterin dia. Udah. Gue belum dihibur. Lu nyanyi Oh, buat gitu. gue ya. Iya deh. Penonton, boleh kan ya nyanyi ya? Semuanya ya. Yo! Kulihat pelangi di pagi hari, ku rindukan kekasih untuk kembali. Pelangi engkau pelangi, sampaikan salamku ini kepada kekasih hati. Tuluskan cintaku ini. Jangan sedih. Kenapa? Kan ada abang yang paling ganteng. Kalau abangnya lah ya nggak sedih lagi, ayo udah mau bunuh diri. Oh, daripada penasaran, mending kita lihat yang ekstra-ekstra di ngelabanya. Ekstra lucunya, ekstra semuanya. Penonton! Ngadep sini, ngadep sini. Kesono mah ngeliat orang nangis. Kesini mah ngeliat pemuda lagi kesenengan, ngeliat yang bening-bening. Jadi ceritanya begini. Aduh, nya enak banget dah. Untung lu di belakang, kalau lu di depan, per. Gitu. Bang, Hah? senyumnya sama nggak sama saya, Bang? Lu mah kalau senyum kayak kolak ubi. Ini begini. Apakah kamu tetap sendirian saja? Cie. Tidak ada pendamping laki-laki padamu? Nanyanya yang mana itu apa sini? Tiga sekaligus. Lah adanya bertiga jawab aja tiga-tiganya. Kalau sini sini. Waduh, saya baru lihat nih zebra merah-merah. Kalau kamu? Sama. Kalau kamu? Siapin dong. Oh, kalau begitu nanti minggu sore berangkat tiga-tiganya ya. Mana, Bang? Hah? Mana? Ke Tasik. Iya, tur berlibur dong. Ngomong-ngomong duduk aja. Oh, enggak, takutnya emang kagak bisa jalan gitu. Duduk aja. Kok nggak nanya sini juga? Kok berdiri Oh, aja? sini diri aja. Cariin dong tempat duduknya. Dudukin saya juga nggak apa-apa ya. Kalau saya didudukin pasti mumbul dah. Iya. Jalannya pelan-pelan amat, mabok kemidi apa? Halo, semuanya. Kita kagak dihaloin. Halo. Ada apa? Hai, girls. Banyak yang bisa dibantu. Enggak nyem Mau pesan minum nggak? mepet aja. Makan juga ada. Gue sekalian ya. Kalau sama yang ganteng. Oh, Dari tadi nggak ngeliat kunyuk ya. Belum dibersihin dari tadi di sini. Belum dibersihin. Bersihin nih, cepetan. Saya bukannya pelayan. Saya wakilnya Pak Eko. Oh, wakil Mr. Eko. Iya. Yes. Gua iri dah kalau di sini lu pasti pada demenin sama dia. Mau Mama kemana? gak mau sama gua. Mau kemana? Ini nggak tahu ya kisah laki-laki. Begini, situ mau cari siapa? Mr. Eko. Mr. Eko. Yes. Yes. Oh no. Gimana ini? Uangnya udah 300 miliar ribu. 300 miliar? Ribu. 300 miliar ribu. Iya. Jadi 300 miliar saya nyicilnya per 300 ribu. Oh, 3 triliun juta. Iya, betul. Gimana sih? Ini cuma jadi begini doang ini 300 Oh, miliar. ini investornya ya? Yes. Dari luar negeri? Saya yang gaji kamu di sini. Waduh, gajian Yeah. lagi dong. Ini Pak sebetulnya luas Pak. Di sana kita sudah persiapkan. Laut. Laut. Sana laut. Laut. Belakang laut. Ini apa? Ini juga di tengah-tengah laut Pak. Jadi Bapak kalau ngeden gampang tinggal begini doang. Nah ini juga Pak. Mas Eko idenya kreatif sekali. Iya. Dia sudah memberikan warna-warna dengan wanita-wanita cantik. Oh iya, betul. Kamu ngapain di sini kalau begitu? Ya, saya mah sekedar kalau emang ada sendal yang putus saya pungut, Pak. Bagus, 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 bagus. Iya.